Azadi Ka Amrit Mahotsav pu athepi along pachetongdunsi India detpi kejokvan arni aphan Prime Minister Narendra Modi kepangdakpon Har Ghar Tiranga mate adon tinta India detpi alama ketardun nangji aputhak Don Bosco Higher Secondary School lapen 20 BN CRPF atum pen chelangsi armu kachejeng pen kapachethang asai kedengpon. Kedamtang Paipai niphai 13 arni Diphu rongsopi along kedo Don Bosco Higher Secondary School along lo charli amumar thanbang lapen 20 BN CRPF atum chelangsi Diphu rongsopi along Har Ghar Tiranga amen pen armu chejengsi kapachethang asai kedengpon. Pining aningkan detpi kejokvan arni kanghong prong pen detpi arlo atok ano along anta aning kacheparong pen kanghongpon asonsi do. Lasonsi Diphu rongsopi along kedo Don Bosco Higher Secondary School atum pen tame bangso arni kanghong pen kapachethangji aphan armu kachejeng asai dengponlo. Bangso along 20 BN CRPF atum bang 100 lapen Don Bosco Higher Secondary School along lo kecharli amumar lapen thanbang atum pangrumpet bang 2000 chetongponsi bangso armu chejeng lapen kapachethang asai dengponlo. Labangso along anuttin abangphutin ari along detpi alama otponsi armu chejengponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.